በሽታ አለበት በሽታ እንጂ ጭራሽ በሽታ አለበት ሰው ነው ግቢ የምትሉኝ አሃ ለናክስ ማድረግ አለብሻ ጭራሽ አላደርኩም ምን ስራ Leg. Yaya chu drama yen imesil neber. Ana awun ichi lij min tale. Nazi kanan ta hasab kale yisse. Mati imetulut neger kale male. Sentak lenna. Yen zi hasab ale. Tilemna. ለተኛ ነገር ደግሞ ገንዘቡን እንደሚሰጣ ምን ያክል